Zvonko i njegov zaigrani auto. Ugodan je dan u gradu igračaka, a Zvonko i njegov auto voze se okolicom. Ovo je zabavno, zar ne, auto? Posebno kad smo dostavili sve pošiljke za danas. O, pogledaj to. Imamo 2 ceste za dalje, auto. Ovuda i ovuda. Kojim putem bismo trebali poći? Ja želim ovim putem. Što nije u redu, auto? Što? Ti želiš onuda? Ali ja želim ovuda. Wow! Ne, ja sam već odlučio, auto. Idemo ovuda. Ne, hej, što to? Prestani s tim. Ovuda, ovim putem. Što činiš? Ne prestani. Ja ću čekati ovdje dok ne prestaneš biti tako težak. Onda ćemo ići putem kojim ja hoću. Čekaj, stani, auto, stani! Naređujem ti da se s mjesta vratiš. O ne, auto je otišao jer sam mu počeo zapovijedati. Što? Što ako mi više ne bude htio biti prijatelj? Auto, čekaj! Wow, Zvonkov auto! Sigurno ga je ostavio ovdje jer ga više ne želi. O Bože, oduvijek sam želio auto. Jipi! Sada si moj auto, onda krenimo! Čini se da ne idemo jako brzo baš. Zapravo, čini se da ne idemo uopće vrlo. Što će te natjerati da kreneš? Auto, gdje si? Vrati se, auto, molim te! Učinilo mi se da čujem moj auto. O, to je bilo zabavno. Ali morat ćeš ići malo sporije ako želiš biti moj auto. Čekaj ovdje. Sad kad si moj auto, obojit ću te u moju omiljenu boju. Ljubičastu! Vrati se! Ima malo zelene boje ako ti se više sviđa! Jesi li vidio moj auto? Nisam vidio auto cijeli dan i nisam ga pokušao obojiti u ljubičastu. Zabrinut sam. Auto je pobjegao jer ne želi više biti moj prijatelj. Volio bih da mu nisam toliko zapovjedao. Dakle, možda je otišao onuda. O, gdje bi samo mogao biti? Sad je sigurno kilometre daleko. Auto! Želiš li se pridružiti Skoči psiću i meni na čaju? Žao mi je, Zvonko, danas nisam vidio tvoj auto.
Nedostaje mi moj prijatelj. Prijatelje brižan fin, rado savjet će ti dat. Ljutiti se neće on, neće vikat zapovjedat. Ruku rado pružam ja, kad me treba ja ću doć. Jer mi puno znači on će doć mi u pomoć. Još malo čaja, Skočo psiću? Samo izvoli. Još malo ulja, auto? Zdravo, Zvonko. Jesi li vidjela moj auto danas, Matea? Što? Jesam, Zvonko. Upravo smo popili čaj sa psićem Skočom, ali mislim da je auto uznemiren jer si ljut na njega. Otišli su na farmu posjetiti neke prijatelje. Koje prijatelje? Jesi li vidio auto? Znate li kamo je otišao? Pred koliko vremena? Hvala! Zašto si tako tužan, Zvonko? Auto i ja smo se glupo posvađali jutros i auto je otišao. Ti smiješni mali Zvonko. Zašto se jednostavno ne ispričaš autu? Cijeli dan pokušavam reći da mi je žao, ali auto se krije od mene. Žao mi je što sam se tako ružno postavio i zapovjedao. Dakle, to meni zvuči kao da ti je jako, jako žao, Zvonko. Moj auto je najbolji auto na svijetu i najbolji prijatelj. Samo želim da opet budemo prijatelji. Jesi li čuo sve to? Onda prestani biti toliko ljut na Zvonka i dođi vidjeti svog prijatelja. Auto, to si ti! O, auto, tako si mi nedostajao. Hoćemo li se provozati? Kamo god ti želiš ovaj put. Hvala ti na pomoći, Dugouhi! Bilo mi je zadovoljstvo, Zvonko. Od sada, auto, na izbinci ćemo govoriti što koji od nas želi. Je li u redu, prijatelju? Glasove posudili Marina Kostelac, Ivana Štefić, Goran Malus, Nedim Prohić, Vinko Kraljević. Obrada Novi mediji Zagreb.